Þetta er ekki alveg svo að hefði viljað fara í þennan leik, tæplega 30 stiga tap, hvað var það sem að fór svona mest úrskeiðis? Þetta var alltaf bægilegt fyrir það, alltaf, þú veist, það vil blóta núna sko, en þetta er og þægilegt, veist það bara orðið. Það var alltaf óþægilegt í fyrsta leiknum fyrir það. Það var einhvern veginn, við vorum svo þéttir einhvern veginn og við varum svo 6 inn á 85. Þetta aðvirkast við vorum 4-5. Og allt einhvern veginn bara fengið þessum vildu, sko. Það var bara jók sjálfsvöldið og það var alltaf í roði í hvaða liðið sem er sem var svo mikið sjálfsvöld. Hérna, var eitthvað sérstætt sem þeir gerðu varnarlega? Sem að koma ykkur á óvart? Nei, koma ekkert á óvart, sko. Við vorum bara grimmari en við og öllu sviðum. Það kom ekkert óvart sem gerðu, sko. Það var alveg breytta aðeins í byggur rólinu. Og þú veist, getur þetta virkað betur þetta hjá þeim eða ekki. Áttum ekki alveg núna, en það kíkir það kvöld. Þeir taka 17 frákvöstum fleiri þið og þið tapir tvöfalt fleiri í boltum. Kannski má skrifa þetta svolítið á það. Já, ég segi að þeir vildu meira og meiri barata og það sést oft í frákvöstunum og stóðnum boltum. Og þeir unnu þá bara því í kvöld. Þannig að þeir áttu að skilja, sko. Þið mætið væntanlega bara brjálaðir norður? Já, ég veit að gera svona bróð. Þetta var hreinlega lélegt. Það er bara að vera að laga þetta.